Baibal ca ka rel hlan ah kan Khrihfabu ah a her tukmi thawng pakhat ka van thanh ta lai. Mah cu zeidah a si ti ahcun hmunthur kong a si. Kannih hi factory a umnak sang kan si i council pawl nih hin hitihin hminthur nan hlonh lai timi an timi kha kan zul kho lo. Thla hnih dengmang tu kan chat chairman nih kan hmunthur vialte a mawṭaw bak in a thiar i anmah hminthur pung ah le an innpa hminthur pung ah khan zarh fatin te a san i mah hi kan i bawmh lo ahcun a si kho lo tiah ka ruah caah mah hihi thawngthanhnak ka von ngeihmi te hi si. Hi pung a hringmi hi zarh fatin te chuahmi ah aa tel i mah hihi mah hi chungah hin san a ngahmi cu rawl ṭiltlawt, thingthei pawl, catlap, ṭhisu tiang hi senh khawh a si. Sihmanhsehlaw a ngah lomi cu thlalang le plastic bag le plastic le nepi zun ek fimnak hi a ngah bak lomi a si. Kan hminthur pung khi hminthur pung innchung a ummi ah khin kan san i mah cucu kan sen dih tikah plastic bag in kan ṭem i mah cu kan ṭemmi khi a hring i kan sen tikah khin an la duh ti lo. Mah cu caah cun plastic bag khi khi pung hring chungah khin hman bak lo ding kha thenhhlimhnak a tuahtu sang pawl nih khan kan ruah hrimhrim le kan i ralrin hrimhrim a hau ti kha von chim ka duhmi si. A pahnihnak ah eh sorry kha mah hi te hi mah hi a senmi hi zarh hnih ah voikhat an lakmi a si i a ngahmi cu hmunthur plastic bag atu i pung chung i plastic bag kan timi vialte khi senh khawh dih si khaihriat senh khawh si hri tipaih te pawl puanchia thilpuan pelpawi cun nau zun ek fimnak nepi kha hika zawn ah hin senh khawh a si. Mah cu zarh hnih ah voikhat lawng an lakmi si. Hihi cu kan zapi nih kan theih i catlap chahmi plastic thawl hei ti bantuk juice thawl hei ti bantuk te pawl kha senh khawh a si nain plastic hi nan senh lai lo an ti i mah cu te cu zaangfahnak tein khi rawlchuan khaan ah khin hmun hnih ah mah hi kong hi ca kan tarmi um i thenhhlimhnak a kan tuahpiaktu hna kan upa te nih khan ralring tein hmunthur hi kan senhpiak u law ti te kha von nawlpat kan duhmi hna a si. Siahcun Cathiang kaa thimmi kan von rel lai, kan fale nih an von ka bawmh lai i. Tuchun kan dihlak i hrawmṭi dingin Cathiang rel ka duhmi hmun hnih a si. Hmunkhat cu Ṭahnak Hla ngan pathum 22 a si. Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo, a zaangfahnak zong a cet lai lo. A pahnihnak cu Johan 21 hleiriatnak biatak kan chimh na no lio ahcun nangmah nih na taisawm kha naa sawmh i na duhnak paoh ah na kal tawn. Sihmanhsehlaw na tar tikah cun na kut na zo hna lai i midang nih na kut cu an ṭem hna lai i na duh lonak hmun ah khan an in kalpi lai, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a than thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hlaremh bu kan von sawm ta hna lai. Nunnak chamrel na si, misual keimah caah, na bia thiang cu keimah khamnak lam a si. Nangmah he a zungzal ka um khawhnak ding ca, na dawtnak biatak cu run ka cawnpiak tuah. A hmunmi nunnak ca. tampi changreu na pawt hna bangin na thlarau ṭhawnnak cu kan pe ko. Mikip caah nunnak na si, kei ca zong ah na si ve. Man loin nunnak rawl ka pe ko. Nunnak changreu na si, nunnak tinung na si, a man pek hau lo in i lak u na ti. Ka thlarau nih an duh, ka nunnak nih an hlam, na dawtnak biatak kei ca nunnak a si. A hmunmi nunnak changreu Jesuh, thlarau rawl cang na ka khimter tawn. Bethlehem nunnak changreu a langhter. Galilee rili kam ah mi thong tampi changreu na pawt hna bangin na thlarau ṭhawnnak cu kan pe ko. Mikip caah nunnak na si, kei ca zong ah na si ve. Man loin nunnak rawl ka pe ko. Nunnak changreu na si, thlarau rawl ṭami ca, lungpi chungin chuakmi tinung bantukin. Tiha le dangcar hna a hnemtu ding a si, na dawtnak biatak nunnak changreu a si. A hmunmi nunnak changreu Jesuh, thlarau rawl cam na ka khimter tawn. Bethlehem nunnak changreu a langhter. Galilee rili kam ah mi thong tampi changreu na pawt hna bangin na thlarau ṭhawnnak cu kan pe ko. Mikip caah nunnak na si, kei ca zong ah na si ve. Man loin nunnak rawl ka pe ko. Hlarem dawh rem taktak na kan sakpiaktu kan mino cungah lunglawmhnak von chim ka duh. Kan i lawm taktak. Keimah caah cun nan thlum al tuk. Caan tawite hla nan cawnmi rem tukin nan kan sakpiaknak ka ruah tikah nan cungah pastor dirhmun kaa lawm tuk ti kha von nolh ka duh. Ka nu le ka pa an i tonnak tuanbia tawite von in ruah hna ka duh hmasa. Ka nu hi ka pa nupi ca i pastor te nih an rak hal ah hin hi bia te hi a rak chim an ti. Ka pa tiah ka auhmi tarpa nupi caah cun zeicahdah nan ka hal tiah a rak ti hna an ti. Nupi pahnih nih an thih tak i fa pali a ngei cangmi a si i a fapa upa bik nupi hmasa bik he an hrinmi a fapa upa bik he hin kum thum te lawng an i thlau i a fanu tluk a simi kha nupi pahnih nih an thihtak hnu ah ka pa ca hin an rak halpiakmi a si. Cucaah cun an kum an i noter tuk i zei ruangah dah ka pa tiah ka auh lengmangmi tarpa cah cun nan ka hal tiah a rak ti hna. Hiti cun a duh bak lo nain ngaihchiatnak a tonnak kong le a fale ngakṭah hramh an i herhnak kong kha a ruah tikah a rak duh ruangah si loin keimah nih hi tluk i ngaih a chiami pa ka hnemh lo ahcun ahodah a hnem duh lai? Ngakṭah pathum hi keimah nih ka zohkhenh hna lo ahcun aho nih cun dah an zohkhenh hna lai ti a ruah ruang te ah a rak vatmi pa, a rak vatmi a rak si. Hiti ka ruah tikah hin a sunglawi tuk tiah ka nu nih ka pa a vatnak kong hi ka ruah tawnmi a si. Vawleicung kan i dawtnak hmanh cu tluk cun a sunglawimi a rak si tawn i sihmanhsehlaw Pathian dawtnak cu cu nakin a let tam tukin a nganmi a rak si i khuaruahhar taktak hi a rak si ko. Luka thawngṭha ngan 15 chungah tlaunak phun thum a kan cawnpiak i tlaunak pakhat cu tuu tlaunak kong a si. Tukhal pa nih atu cu a tlonlen hmunhma kawlpiak hna i hika hin ram ei hna seh ti ding hna seh tiah a zohkhenh hna i tuurun pi chungin tuu pakhat cu aa ṭhen i kaa dangpi ah a va kal i hor pakhat khat ah maw a va tla i ka tlau ti aa hngal ko nain kirnak a hngal ti lo, a kir kho ti lo. Cuti a kir kho lomi cu a ngeitu nih cun he tiah fing le tlang kip cul in a va kawl i a va hmuh tikah amah tein kir a thiam lomi cu a cawi i a liang ah aa chon i inn ah a tlunpi i innpa chakthlang pawl kha a tlaumi tu ka hmu ee, rak ka lawmhpi u law tiah a ti hna. A pahnihnak cu tangka tlau a si i tangka cu thaw zong a ngei lo, nunnak zong a ngei lo i a sertu hna nih an ser ning tein a muihmai zong aa rem thiam lomi, a ṭhan zong a ṭhang ti lomi a si i cucu a tlau. Ka tlau ti aa hngal lo. Mitlau ka si ti kha tangka nih cun aa hngal lo nain a ngeitu nih khan innchung tang vialte kha he tiah a hlo i hmun phian a phia i a hmu i ka thlaumi ka tangka ka hmuh cang i ka lawmpi u law tiah a ti hna e ti kha Bawi Jesuh nih a kan chimhmi cu si. Tlaunak phunthumnak cu tutla fapa tlau ka pa kong a si i amah duh thim tein a pa kha a va fuh i ka u nih a co dingmi um, keimah nih ka co dingmi um i an nunphung ah hin unau an si ahcun ṭhen thum ṭhen hnih hi upa deuh nih a co i ṭhen thum ṭhen khat hi ngakchia deuh nih a co i cu ka co dingmi ro cu ka pe law tiah a va hal i a pa nih cun a pek. A pa nih ro pekmi cu a zua tangka tampi aa tlaih i lamhla pi ah a kal i vawlei cung nun nuamhnak phun zakip a va tuah i a donghnak ah cun a tangka nih a dih tak. Hawikom ṭha ngeimi vialte nih khan an kaltak dih i nun pawcawmnak a ngei ti lo. Zeitindah ka tuah lai a ti. Judah miphun nih an huat tukmi le an fih tukmi vok khalh rian a sok i vok khalh rian cu a va hmuh. Vok cu a khal hna i vok pek awk i an chiahmi bekawng kha ei a duh tuk nain einak nawl a ngei lo. Cu kha hmun cun khua a ruat i ka pa inn vial ah khan ei cawk loin rawl a um si kaw ka kir lai, ka tho lai i ka kir lai. Ka pa na hmai le Pathian hmaika ah misual ka si, ka ngaithiam ka ti lai. Na fa sinak cun ka si kho ti lai lo i na sin i rian a ṭuanmi sinum pakhat bantuk tein ka cohlang law na rian kaan ṭuanpiak ve lai ka ti ko lai a ti aa thawh i cu bia a chim manh hlan ah cun a pa nih lamhlat pin a rak hmuh i a kuh i puai a tuahpiak ti kha Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu a si. Kan Pathian hi ka tlau ti aa hngal lomi minung zong a kan kawltu, ka tlau ti aa thei nain kirnak a hngal ti lomi le a kir kho ti lomi hna zong a kan kawltu, Ka tlau ti aa hngal i a sin i a kirmi hna zong kha a cohlangtu Pathian a si i cu bantuk a tlaumi hna a hmuh hna tikah aa lawm tukmi Pathian a si kha Bawi Jesuh nih a kan cawnpiakmi a si. Baibal cahlun ah hin Pathian dawtnak in Israel mi hna an tlaunak kha langhter a duh caah Pathian nih a rianṭuantu profet cu a kawh i nuzuang zam pa kip he a ummi nu kha na ṭhit lai a ti. Hi ka Baibal ca te nih hin cu Pathian dawtnak a zaam lengmangmi Gomer a vapa nih a ṭhitnak kong kha a kan chimh. Bawipa nih a ka thawh i Bawipa keimah nih Israel mi hna cu Pathian dang kha an bia nain ka dawt ṭhiamṭhiam ko hna bantuk in va kal law midang nih an duhmi midang Midang nih an duhmi vacung paduhnu nu pakhat kha va daw tuah tiah a ka ti ti kha profet Hosea nih a chimmi cu a si. Fa pathum a ngeih hnuah a va le a chuahtak lengmangmi nu cu Pathian nih hi nu bantuk hin dakaw keimah nih fa i kaa ruahmi hna le an zawn ka ruah ka dawt tukmi hna Israel mi hna nih hin an ka zamtak i siasal dang an biak cu. Cucaah cun cuti an um ko na cun ka dawt ṭhiamṭhiam ko hna i ka sinah rak kir ko hna seh. Cucaah cun cu ka dawtnak hna langhtertu dingah cun hi pa kip he a zuangzammi nu hi na va ṭhit lai tiah a timi kha a si. Baibal cathar ah hin a chim bantukin biakam bantukin a nun ah a lang lomi kha Peter nun kong hi Baibal nih a kan cawnpiak i nihin chun cu cucu a hlei tein Baibal von rel lengmang in thazaang lak ṭi hna usih law ti chim ka duh. Ni ni Peter kong kan rel tikah hin a Peter le Bawi Jesuh lawng khan mitthlam ah cuanter loin Peter hi keimah ka si dakaw. Pathian hmai ah hin Pathian he kaa pehtlaihnak ah hin Peter bantuk ka si dakaw ti kha thlalang von i bih pah in kan rel hna lai ti kha sawm kan duh hna. Zumtu hna hi Peter bantukin kan Pathian hmai ah biakam a let lengmangmi hna kan si. Marka ngan 14 chungah Bawi Jesuh nih hitihin a ti. Jesuh nih cun annih cu Cathiang chungah Pathian nih tukhaltu a thah lai i tuu cu an i ṭhek dih lai tiah aa ṭial bangin nan dihlak in nan ka zamtak lai a ti. Sihmanhsehlaw thihnak in thawhter ṭhan ka si hnuah nan hmaiah Galilee ah ka rak kal lai tiah a ti hna. Peter nih a dang nih an dihlak in in zamtak hna hmanh selaw kei cu kan zamtak hrimhrim lai lo tiah a hun leh. Jesuh nih Peter cu hihi philh hlah, ar voihnih a khuan hlan ah ka hngal lo tiah voithum tiang na ka ti lai tiah a ti. Peter nih cun ṭhawng chinchin in a leh i, nangmah sin i ka thih ve a herh zongah nangmah cu ka hngal lo ka ti hrimhrim lai lo tiah a ti. Cun zultu dang vialte zong nih khan cuticun an ti cio. Bawi Jesuh nih vailam cung thih awk caan kha a neih chin lengmang tikah hi bia hi zultu hna kha a chimh hna i misual mi kut ah ka phan lai, vailam ah an ka thah lai dakaw a ti ah khan kan in zamtak lai lo, na thihnak ah kan thi ve lai tiah an rak ti. Zultu hi pahlei nih si hna kaw kha pahlei nih kha pahra nih hin cun an zamtak i minung pahnih te lawnglawng hi an tang. Cu minung pahnih lakah cun Peter hi Bawi Jesuh an tlaih i tlangbawi ngan inn ah bia kan ceih lai an ti. Bawi Jesuh bia an ceihnak hmun tiang kha a va phan. Johan tu cu tlangbawi ngan he khan aa dawmi an si caah Bawi Jesuh vailam an tahnak tiang kha a va phan i vailam cung in a nu zohkhenhtu dingah ṭuanvo a peknak zong kha Johan nih a kan cawnpiakmi a um. Sihmanhsehlaw Peter tu cu tlangbawi ngan inn tiang lawng kha a hei zulh i cuka hmun ah cun a biakam a letnak kong kha kan hmuh. Peter cu inntual i a um lio ah khan tlangbawi ngan sin um nungakchia pakhat kha a ra i amah cu a hmuh tikah nangmah zong hi Nazareth khuami Jesuh he a rak umṭimi pa na si ko tiah a ti. Sihmanhsehlaw Peter nih cun aa pheh i ka hngal lo, na chimmi hi a kong zeihmanh ka hngal lo tiah a leh. Cun kutkalei kalnak lam ah khan a hei i thawn. Cu caan ti ah cun ar a khuang. Ngakchia nu nih khan cuka ah cun a va hmuh ṭhan i a pawng i a dirmi hna sinah cun hi pa hi anmah lak i aa telmi a si tiah a ti. Sihmanhsehlaw Peter nih cun aa pheh ṭhan. Cun tlawmpal ah khin cuka i a ummi hna nih khan Peter cu anmah lak i aa telmi na si cu naa pheh kho bal lai lo. Galilee mi pei na si ko hi an ti. Cun Peter nih cun chiat a ser i biatak ka chim lo, ka chim lo ahcun Pathian nih dan ka tat seh. Nan chim lengmang mi pa hi ka hngal hrimhrim lo tiah a ti. Cu caan te ah cun ar kha a khuang ṭhan i ar voi hnih a khuan hlanah voi thum na ka hlawt lai a rak timi kha a lung a hung chuak, a lung ah a hung chuak. Cun a ṭap. Hihi Bawi Jesuh le Peter an i pehtlaihnak hmanthlak le tuanbia a si. Peter cu zumtu hmanthlak nangmah le keimah hmanthlak a si. Nangmah le keimah zong hi Peter nak a let tampi hin Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin biakam a letmi kan si. Kan nuncan ziaza in maw, kan cawlcang in maw, kan rianṭuannak in maw, kan chawva in maw, Bawipa hi bia kan rak i kamh tawn i kan thinlung in kan i pehtlaihnak zong ah bia kan rak i kamh tawn i tipil zong kan ing i Bawipa zanriah zong kan hmang hna nain nifate kan nunnak ah hin Peter bantuk hin nikhat ah voi zetzet khi dek biakam a letmi kan si. Kan kaltakmi nunhlun vialte, sualnak vialte zong kha a kiang kirhnawh a hmangmi kan si i voi zeizet khi dek biakam a letmi kan si cio hnga. Voi zeizet khi dek sualnak kan kirhnawh hnga ti kha kanmah tein aa thei dingmi kan si. Kum khat cu Pi Thawng Su nih Union Day Hakha an rak tuah i cuka ah cun state show an rak tuah i Kawlnu pakhat kha kiṭhakhi a la kho lo. Guitar tumtu pawl nih cun special cun an von tum piak i a aw a tlai kho lo i voi thum voi li pi khi lai thluahmah le aw dang pi khan a hon suk a hon sak. Cu tikah cun a ngaitu vialte le zohtu vialte cu kan lungre thei dih. Pirota i ummi Pu Dawt Cung nih khin bia rak chimmi ka philh khawh lomi cu ka chungkhat a si lo cu kan van a ṭha tiah a rak ti. Mah nu khi aw kan chungkhat hi si sehlaw mah ti khin ka chungkhat nih hla hi sa sehlaw hei la kho hlah sel ti a ruah khin a ze cu ka van ṭhat cu tiah Pu Dawt Cung nih hin a rak timi kha ka lungthin ah a caam peng. Bawipa nih cun zeitluk i zohchiak khenhhru kan si zongah a kan zahpi lo. A pa nih a fapa cu a ngaihchiah vialte a hrawh dih khi cu um ko seh. A pum cungah aa hrukmi a thil zong hi a tet ngai cangmi a si i vokkhal a si caah vok haw hna a nam men lai nain ka pa ka ngaithiam ti bia hmanh chim hlanah a fapa cu a kuh ti kha a hnamh ti kha Baibal nih a kan cawnpiak. Ka fale hi Chumpi tlangrai voi tam tuk nih a rak tlunh hna i hiti kan hnih hna hin an hnak an an hna hi a rak sen tuk an an hnak khaw tong hrim an hna tong hrim hi an rak duh lo. A donghnak ah cun an hnap a tawh ah hin ka dawp piak hna ka kai. Ka kai i mi cu hnuah ka hun chak tawn. Kan fale cio hi an hnap a tawh zongah kan fih cio hna lo. An zun an i cheh zongah kan fih hna lo. Mah minung a sami hna hmanh nih cun kan fale kan zahpi hna lo bantuk hin fapa tlau pa kan bantuk kan si lio zongah hin hi ka fanu a si hi ka fapa a si ti i a kan zahpi lotu kan Pathian a si. Mi vialte nih a sual an theih, mi vialte nih a ṭhat lo an theih, ziknawh a ei an theih mi pa Zakia inn tlun zong kha kan Pathian kan Bawipa cu aa zahpi lo. A hlawtu pa Peter nih a zulh ṭhan zong kha aa zahpi lo i a rianṭuantu dingah khin cu a hlawmi pa cu nga ka tlai cang lai a va ti ah khan a va kawl ṭhan i a va auh ṭhan ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun Jeremiah nih Bawipa dawtnak kong a ruah tikah Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo, a zaangfahnak zong a cat lai lo, a ti i Bawipa nih a kan dawtnak hi cu zeitluk kan sual zong ah hin a kan ngaihthiam, zeitluk kan palh zong ah hin a kan cohlan. Sihmanhsehlaw kan nunnak le caan ṭha kan ngeihmi belte hi a dong tawn i kan nun liote le caan ṭha kan ngeih liote i Bawipa kan fuh ve cu zumtu hna kan nunnak ah hin a herh tukmi a si. Bawi Jesuh an tlaih. Zeitik hmanh ah kan kaltak bal lai lo, kan dirpik peng ko lai a timi pa cu Bawi Jesuh kum thum a zulh hnu ahcun zei si tal ah ka nun pawcawmnak nga tal ka tlai ṭhan ko lai a ti. Kum thum a kaltak cangmi a sur kha aa lak i ngataih ah aa thawh. Sihmanhsehlaw tho ṭhanmi Bawi Jesuh nih khan amah a hlawtu pa le amah a kaltak a cawnpiak lengmang ko nain a kaltaktu Peter cu nga tlaihnak hmun ah cun a va kal hnawh i na ka daw maw na ka daw taktak maw tiin voi thum tiang bia a hal. Bawipa kan dawt ko ee ti. Asiahcun ka tuu hna kha va zohkhenh hna law a ti. Hi bia te hi a donghnak ah a chimmi a si. Na no lio ah cun nangmah nih na taisawm kha naa sawmh i na duhnak paoh ah na kal tawn. Sihmanhsehlaw na tar tikah cun na duh lonak hmun ah khan an in kalpi lai a ti. Tuchun i biakinn a phanmi vialte hna, vawlei kan nunnak ah hin Bawipa duh lo ning i a nungmi kan si si ahcun nihin ah hin Bawipa bawmh hal hna u si law Thlarau nih Bawipa duhnak lei ah vawlei i kan nuncan i kanmah duhnak lei ah si loin Bawipa duhnak lei ah a hruaimi zumtu hi si ve hna si ve cang hna u si law ti kha nihin chun ah hin sawm kan duhmi hna si. Bawipa zanriah kan i hunh kan hmang hna lai. Jesuh dawtnak a kan chimtu thil a si. Nangmah caah ka nunnak ka pek, zeidah kei caah na pek ti bia a kan hal. Bawipa lei ah caan kan ngeih lio te hin thazaang la hna usi, i mer hna usi, nun hmang hna usi ti hi tuchun ah sawm kan duhmi hna si. Kan chimmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa zanriah timhtuahnak ah hla number 124 kan sa hna lai.